video kali ini aku beli My Little Pony ini, edisinya ada 12. Banyak banget ini. Pokoknya ada Spike, Rainbow Dash, Pinkie Pie, bisa nggak ini? Oh belum, banyak pokoknya. Kita buka yuk. Ini dari Cina, dari mana-mana aku udah nungguin tau kan. Yuk, oke, senang. Yes, open it. Bisa. Yang satunya. Nah, nih. Dah. Wow, kita punya Fluttershy. Fluttershy. Sini. Kita punya Applejack. Ini nggak punya topi, tapi dia hitam. Depan sini. Pinkie Pie, Rainbow Dash, lihat tuh. Ada Applejack, Fluttershy, Rainbow Dash, cool. Lihat tuh. Awesome. Jadinya Rainbow Dash dan Pinkie Pie lucu amat. It's baby hair. Ini di mana? Taruh sini sebelah Rainbow Dash dan Twilight Sparkle di paling depan karena Twilight Sparkle adalah princess. Princess Twilight Sparkle. Kalian suka yang mana? Aku suka Rainbow Dash sama Twilight Sparkle. Semuanya dijajarin aja. Iya aja. Udah buang. Ini siapa ya? Rarity. Kenapa Rarity biru ya? Rarity biru. Biru kan biru. Dan sekarang ada Spike. Spike di sini. Dan ini yang lain di sini. Ada berapa banyak, Dek? 12. Are you happy? Yes. Okay. You can Dek, play guys. now.